Ami Hugo Lopez tin un sita ku abo tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon, pa kambia nos forma di pensa i komportashon pa logra un komunidat di amor, pas i trankilidat. Nos por si nos ke. Pues, si abo ke un komunidat mihó, sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shetor pa ochor den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. I oyente bon nochi. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso den sintonia. Ya nos ta mira Francis Bouman i Gilbert Espacia ta den sintonia kaba. Danki pa bosnan sintonia. I nos ta bek despues di un siman. Nos ta bek den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Awe number 142, awe dia 5 di ougùstùs 2021. I mesora nos ta kuminsá ku nos sinku preguntanan ku nos tin tur siman pa bo. E sinku preguntanan ku bo por hasi uso di nan den kua situashon ku bo ta, unda ku bo ta pa haña e solushon ku bo ta anhelá i bo ta buska. Basta bo ta honesto, franko, tur kos lo bai bo bon. E sinku preguntanan, Ken mi ta? òf Ken nos ta? Pa abo, bo tin ku puntra bo mes ken abo ta, ken ami ta. Pues mi ta sele pa nos. Ken nos ta? For di unda nos a bini? Dikon òf pakiko nos ta aki? Kiko nos a bin hasi? I unda nos ta bai? Sinku pregunta. Kada biaha Pone e sinku preguntanan ei dilanti bo òf bo dilanti, anto wak si bo no ta haña e solushon ku bo ta anhelá. Spiritualmente tur kos ta posibel. I despues di e sinku preguntanan nos ta kohe mesora, nos ta presentá mesora e dichonan ku nos ta usa tur siman. Ojalá. Nos tin ku kuminsá ku ne dje forma aki. Ojalá. Mare. Mare nos tabata kapas pa uni forsa. Ki bon i ki dushi nos porvenir, nos bienestar, nos bibamentu huntu lo ta. Ojalá. Mare. Mare nos por a uni forsa, nos lo mira kon nos lo logra tur kos. Ami, abo, nos, huntu, den bataya, den lucha pa nos logra e viktoria. Anto huntu ku esei nos ta papia riba edukashon. Edukashon ta e arma mas poderoso pa kambio. Si nos ke logra kambio, nos mester ta bon eduká i bon informá, manera nos ta trese tambe dilanti den e dichonan ku nos ta presentá. Pues, edukashon ta e arma mas poderoso pa kambio. I pa kambia nos forma di biba, nos mester kambia nos forma di pensa. Pues cambiando nos forma di pensa, nos forma di biba tambe lo cambia. Pues esey ta e loke nos tin cu pone nos dilanti, cambia nos forma di biba. Stop di biba den negativismo, ban biba den positivismo. Y ora nos biba den positivismo, tur cos lo cambia pa bon. Yvette Ignacio, saludos. Danki pa bo sintonia tambe. I bida no ta kambia sin mas. E ta bira mihó solamente dor di kambio. Dor di kambio so nos bida por kambia. Anto kon nos ta kambia nos bida? Dor di kambia nos mente, nos mentalidat, nos forma di pensa. Anto e ora nos ta mira e kambionan lo yega na nos. E kambionan lo tei pa nos por biba na drechi, pa nos por biba felis huntu ku otro. Anto nada no ta kambia si nos no kambia nos forma di pensa òf nos forma òf nos mentalidat. Kambiando eseinan, nos forma di pensa, tur kos lo kambia, tur kos lo bira mihó. Anto e ora ei nos ta papia riba mesora ku un pueblo bon eduká, Un pueblo bon informá, un pueblo habrí pa kambio ta e forma mas sigur pa promové e direkshon ku nos ta bai pa yega. I ora nos ta bon informá, i ora nos ta bon eduká, i ora nos ta habrí pa kambio, Otronan no por imponé nada riba nos, pasobra nos tambe a buska, nos tambe a sa e diferente kosnan, nos tambe a studia i informá nos mes pa nos sa pa otro hende nos tuma nos hasi. Ta p'esei nos ta papia riba un pueblo bon eduká, un pueblo bon informá i un pueblo habrí pa kambio. I ora nos kambia Nos forma di wak e kosnan, e forma di e kosnan ku nos ta wak, ta kambia outomátikamente. Purbele bo ta mira, ora nos kambia nos forma di wak e kos. I hopi biaha nan ta duna bo un kues. Anto den e kues ei bo tin ku bai di saka afó. Kiko ta e e kosnan den e e kues ku no ta bon òf ta falta? Anto ora bo por sak'el di mes bo ta hasi kambio di bo mente, di mes bo ta yega na un otro forma di pensa pa bo por logra e loke nos tur ke, felisidat. Loke nos tur ke pa biba na drechi. Loke nos tur ke ta pa nos por ta uní den amor ku otro. Amor bou di otro òf amor pa otro i union bou di otro. Anto ora nos ta mira ku lo no tin niun pais, no niun pais Niun organisashon, niun hende nos por desviá nos for di e kaminda ku nos a kohe, pasobra nos ta bon informá, nos ta bon eduká i nos ta habrí pa e kambionan. I si nos pais, esaki ta sigur esensial, si nos pais no ta garantisá nos un bon edukashon, bon salú i un bon hustisia igual pa un i tur, nos tin e derecho, nos tin e deber i e obligashon asta pa nos por purba di koregí tur e kosnan aki pa nan bira bon. Pasobra si nan no ta bon, nos ta degenerá, nos ta bai atras. Ta p'esei mes nos mester koregí e kosnan ku no ta bon. I ora nos korigí eseinan, nos no mester tin e miedu, manera nos a usa siman pasá, nos no mester tin miedu pa korigí kosnan ku ta bai malu pa nos por hasi nan bon. Anto t'esei ta loke nos ta papiando riba dje tur siman. Ban korigí e kosnan malu pa nan ta bon. Asta nos ta bisa, Ban hasi kos bon pa malu. Nos ta tin un diskushon riba e parti ei ku nos no mester usa e kos malu huntu ku e kos bon. Pero esei ta e semántika ku ta hunga un ròl den e parti ei. Pero nos tin ku wak bon. Ban hasi e kosnan bon. Si nos ta hasi kos pa malu òf nos ta hasiendo kos malu, ban hasi nan awor bon. Bon pa malu. Ban hasi kos bon pa nos por logra e porvenir i e bienestar ku nos ta anhelá. I ora un pueblo lanta, ora un pueblo reakshoná, ora un pueblo buska su derechi pa koregí e kosnan malu ku tin pa hasi nan bon, no tin ningun pais, niun organisashon, niun hende. ku por wanta e lantamentu aki òf e reakshonnan aki, pero nos tin ku hasiel den union, bon strukturá, bon planifiká, ku e mente i opinion den e mesun direkshon. Anto ora nos hasi esei, nos lo no por wòrdu desviá. Nan i otronan no por desviá nos for di e kaminda rekto, e kaminda korekto ku nos ta kanando. I progreso, bienestar, ta imposibel sin kambio. I esnan ku no por kambia nan mente òf nan pensamentu òf nan forma di pensa no por kambia nada hamas. Ta p'esei nos ta papiando riba e e progreso i bienestar ta bini huntu ku e kambionan ku nos tin den nos mente, nos mentalidat i nos forma di pensa. I tur e dichonan aki ku nos a papia, tur e dichonan aki, tur ta posibel. Tur. Basta si nos ke. Basta si nos ta dispuesto. Basta si nos ta komprometé nos mes pa hasi e kosnan aki. Pues, si nos ke kambio pa bon, nos tin ku kuminsá hasiel e bon. Si nos ta dispuesto pa hasi e kambionan pa logra un mihó futuro, un mihó bienestar, un mihó un mihó progreso, anto nos mester ta dispuesto pa nos komprometé nos mes tambe pa tur kos ku ta bin, pasobra estorbo lo bin, opstákulo lo bin, kosnan malu lo bin nos dilanti, pero si nos ke, nos ta dispuesto i si nos ta komprometé nos mes pa e kambionan ku nos ke pa logra, anto yora nos lo hasiel tambe. Ta p'esei nos ta papiando riba tur kos ta posibel i nos por tur kos. Nada ta imposibel pa nos. Tur kos ta posibel, nos por tur kos. I nada ta imposibel si nos pone nos mente, nos forma di pensa, nos mentalidat den e bon direkshon. Anto tur kos lo bai nos bon. Anto ora nos papia riba nos por tur kos òf tur kos nos por, nos tin ku pone aseka den nòmber di Kristu Hesus. Dikon nos ta bisa den nòmber di Kristu Hesus? Pasobra el a bai. Pero el a manda pa nos e spiritu santu ku mester ta den nos, e spiritu santu ku ta den nos for di komienso di mundu. For di e komienso, inisio, e spiritu santu mester tabata den nos, pero nos a rechasá e spiritu santu ei. I si nos tur tin e spiritu santu ei den nos, ku ta brota, ku ta saka afó amor pa otro, e pas ku nos lo haña ora nos tin amor pa otro i e hustisia igual pa un i tur, nos lo biba perfektamente bon. Nos lo biba bon. Anto t'esei ta loke nos ta papiando riba dje ora nos bisa, Ban pone e fundeshi, ban lanta e riba e baranka ei e amor i e union ku nos mester tin den nos pa nos por duna otro. Pasobra nan ta bisa tambe, duna ta mas benefisioso, mas bendishoná ku tuma òf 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 tuma. Ke men duna nos tin ku duna, i si nos duna amor, amor ta bin bèk pa nos. Pero, si nos duna maldat, si nos ta negativo, e negativismo tambe ta bin bèk riba nos. Ta p'esei mes nos tin ku aktua pa bon. Nos tin ku aktua semper bon i positivo. I ora nos aktua bon i positivo i ku e amor ku nos tin poniendo nos mes un banda pa e otro, tur kos lo bai nos bon. Anto ora nos tin ku yama danki, nos tin ku gradisí pa e amor ku nos tin den nos ku nos por duna otro, pa nos huntu tin amor pa otro i nos huntu ta uní bou di otro. Anto dor di esei nos ta haña e hustisia ku nos no ta mira otro di pafó mas, pero nos ta mira otro di parti paden. Pasobra e pafó por ta tur koló, e pafó por ta hopi kos, pretu, blanku, blou, whatever. Pero si nos paden tin amor pa otro, si nos paden ke e union bou di otro, nos lo haña e hustisia ku nos lo mira otro. manera nos mes. Anto ora nos mira otro manera nos mes, nos sa ku nos ta riba e bon kaminda. Despues di e preguntanan i e dichonan aki i e puntonan ku nos a trese dilanti, nos ta bisa atrobe ku nos ta na Delta. El a pone Huug Lopez ku Z atrobe na lugar di S. Ta bo. Enta nada. What's in a name nan ta bisa. Pero Huug Lopez ta ku S, S di sèn. No ku nos ta pone sèn nos dilanti, pero e sèn ta un medio, un instrumento ku nos tin ku hasi uso di dje. Manera antes nan tabata hasi interkambio di e material, di e produktonan. Pero awor ki nos tin e sèn, ku aki un par di dia nos no tin sèn mas. Nan ta papiando di bitcoin, nan ta papiando di otro kosnan, pero nos ta bai bèk atrobe den e forma kaminda nos mester por interkambiá ku otro. Ounke tin, ounke tin gruponan ku ta purba di kita tur kos for di nos pa nos no eksistí mas, pa nos ta pober, pa nos ta dependiente di un òf un par di persona. Anto esei nos tin ku eduká nos mes p'e pa e kos ei no sosodé. Kaminda nos mester perseverá den e partinan bon. Pasobra ora maldat bin riba nos, nos mester ta pará firme den nos sapatu pa nos por enfrentá tur kos malu ku ta bin riba nos. I den nòmber di Señor nos ta eliminá tur e kosnan malu ku lo bin riba nos. Mi ta mira Sieska Bonafasi. Esaki ta un nobo. Danki pa bo sintonia, Sieska. Danki pa bo sintonia i nos ta konfia ku e programa aki tambe lo ta bon pa abo. I nos ta bai bek riba, nos ta simultaneamente ku Delta 92.7. Delta su numero di telefon ta tres bia ocho sero dos sero sero. Nos no ta habri e liña di telefon awe, nos ta wak un otro fecha, un otro biaha, pero nos ta ferwagt tambe ku hendenan lo yama pa papia riba e programa ku nos tin. No papia riba kosnan ku nos no ta papiando riba dje, pasobra esei lo mester ta den enkuentronan ku nos lo tin. Den enkuentronan nos por papia pa sa ken nos ta, pa sa unda nos tin ku bai. Anto den e enkuentronan ei nos lo bai forma e amor pa otro i e union bou di otro. Nos lo bin bèk riba e enkuentronan ei. Nos ta bezig ta trahando e espasio, e forma pa en bèrdat nos por tin e enkuentronan atrobe pa nos por logra yega na e kambionan berdadero pa un bon Kòrsou, un nashon Kòrsou. Nos página di Facebook, manera nos mira riba e pantaya. Danki Judeska pa e kambio di e Z pa S. Nos página di Facebook ta Huug Lopez na Palabra pa Nobo Generashon. Einan nos ta haña tur e programanan ku nos a presentá aki na Delta. I awe nos ta nos programa 142. 142. I nos email adrès ta nobogenerashon@gmail.com. nobogenerashon@gmail.com. Pues nos ta alkansabel na e number di telefon 527 83 56 i riba email na nobogenerashon@gmail.com. I tambe por manda den messenger di Facebook pa nos riba Huug Lopez na Palabra pa Nobo Generashon. Nos lo t'ei i nos lo por interkambiá i nos lo por invitá pa nos por enkontrá otro, pa nos por papia ku otro, pa nos por sinkronisá nos pensamentu i nos mente. Pues, ora nos papia riba e kosnan ei, nos ta bisa, mi tin ku bisa nos amigu Tilman, mi amigu Tilman ku semper tambe ta den sintonia ku nos ta kla, mi ta bin pa bo. Mi ta yama bo mañan pa nos por pa nos por interkambiá i wak e dia ku por, pasobra nos ta invitá tambe hende, personanan, ku tambe tin e pensamentu pa kambio, tin e pensamentu pa bai dilanti, pa wak dilanti, manera awe nos tin Derly Constancia den nos programa. Pues, Tilman, mi ta bin pa bo i nos lo kòmbersá mañan riba e parti aki. I ku esaki nos ta bai e break i nos lo ta bèk. Anto ora nos ta bèk nos ta mira tambe nos invitado Derly Constancia ku bo ta mira ya kaba riba e pantaya pero nos lo introdusiele un biaha mas mas ofisialmente. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! I danki oyente pa bo indulgensia i bo pasenshi. Nos ta bek aki den Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa Alkansá un Nobo Generashon, programa number 142. Wewe Koos, bo nochi, danki pa bo sintonia. I manera nos ta trese dilanti Derly Constancia. E tabata den programa promé ku elekshon i nos a kòmbersá akinan i den e kòmbersashon ku nos a tin despues nos a invit'é atrobe pa e por trese su eksperensia dilanti i awe nos a dun'é e oportunidat pa papia. E ta un hóben dinámiko, nos a kòmbersá hopi kuné i Nos a bis'ele ku e mester papia pa mustra ta ken e ta. Nta nos tin ku bis'ele ta ken e ta, e sa ta ken e ta. Anto nos a hasiele, nos ta hasiele dos pregunta pa e por haña e oportunidat pa papia, aunke nos ta bai interumpiele de bes en kuando si pa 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 dun'e of saka mas informashon a base di preguntanan ku nos ta bai hasi den un sort un sorto di entrevista. Pero Derly, bon nochi. Danki ku bo t'ei, bo a aseptá e e enkuentro aki pa nos por trese dilanti atrobe ken ta Derly Constancia i kiko ta bai hasi. Djis mi ta nos ta bin bek riba e dos preguntanan ku mi ta bai hasi bo pa hende sa, pa tur hende sa ta kiko e dos preguntanan ta. Pero introdusí bo mes un ratu mas promé. Bonochi, bonochi. I señor Rick Lopez, dank u mas ku mi por ta den bo programa. Bonochi na tur esnan ku ta skucha. I ya, mi tin un hoben di 28 aña di edat. Mi tabata òf riba e lista di Partido Nacional di Pueblo, mi ta miembro tambe di Partido Nacional di Pueblo, kandidato 23 riba e lista. Dus, ta bai tin hopi awenochi ke men keda pendiente. Amen, amen. Sí. Ke men, nos ta hasi Derly dos pregunta i e tin ku bai papia riba dje, riba e dos preguntanan aki. Nos no ke komprometé Derly pa e loke e ta den, pasobra manera el a bisa e ta den Partido Nashonal i nos no ke hink'el den barika di niun hende. Pero e ta un persona ku e tambe tin su opinion i tambe tin su idea. No importá den kua organisashon e ta, e mester tin su propio idea tambe. I meskos ku un parlamentario ora e drenta den parlamento e tin ku hurmentá. Anto e tin ku laga partido un banda pa konsenshi papia i sali na interes di e pueblo ku a ponele einan pa representá nan. Anto ta esei ta e punto ku nos tin ku wak hopi hopi bon, hopi skèrpi, pasobra hopi biaha òf tur biaha nos a mira parlamenta òf representantenan di pueblo ku a bira parlamentario òf parlamentario ta hasi nan mes kos òf nan ta sigui his master's voice, nan ta sigui e loke e partido ta disidí. Anto e partido hopi biaha ta haña ta por ta duna bek na esunnan ku a hinka den nan den nan pòchi, den nan skochi, anto nan ta purba duna bek na e personanan òf e instansianan ku a hinka sèn den nan den nan den nan saku. Anto esaki no ta sinseridat, no ta onestidat, pasobra bo mester sa for di unda bo a sali i unda bo ta bai. Pues, e dos preguntanan ku nos ta hasi na Durley ta, Durley, kon abo ta mira e situashon di gobernashon? Nto aki e tin ku papia riba den e desishonnan, e forma di proseder di parlamento, etsetera. I e di dos pregunta ta, kon abo, Durley, ta mira bo mes? Bo tabata riba lista di nashonal promé ku elekshon, durante di elekshon i despues di elekshon. Pues, bo por kuminsá na e di dos pregunta, pero mi ta kere esun promé ta mas fásil pa duna kontesta riba dje, ku ta kon abo ta mira e situashon di gobernashon. Promé ku bo bai, nos ta mira Silfried Pieters, bonochi. Un kondolensia ainda. M'a manda mensahe pa bo, pero mi no sa ku bo a hañ'el. Un kondolensia i forsa den e tempunan trabahoso. Ban nos ta bai dilanti ketu bai. No wòri kiko a pasa patras. Dilanti nos tin ku sigui bai. Hopi por kai, pero nos ku tei mester sigui. Mils Gerard, bonochi, danki pa bo sintonia tambe. Pues, Durley, na bo e palabra pa bo trese bo pensamentu, bo opinion dilanti. Huug Lopez, danki pa e preguntanan. Prome ku mi por kontestá bo pregunta, mi ta yama mi ta manda un saludos pa atrobe pa señor Silfried Pieters. Mi ta mira tur su lokenan ke ta skibi, su inspirashon, su e ta e ta bon, e ta bon, e ta bon. Mi ta mira ke ta lucha pa e ta manera ku den bida kos bo sa kon. Anto ya, lo mi bay papia ku un dia personal, si tin bon ideanan di werkverschaffing, ki tin otro kosnan ei, ku ta importante ku mi ta kere ku nos mester por implementá na Kòrsou. Si nos ta por di hendenan por rekapasitá bai dilanti, esei tin un hopi bon idea ku nos por usa, ke tambe por bin dilanti kuné. Bo promé pregunta, bo por ripití atrobe pa mi? Sí. Kon abo ta mira e situashon di gobernashon awor aki? Wak, pa mi bisa flat, wak, promé ku elekshon a bisa masha hopi kos mes. Pasobra nos mester ta realístiko, plan B, a bisa kiko, a bisa tòrna, pero ke bo ta yama kuné? Ora bo ta den gobernashon, si bo no ta koherente riba loke nan ba kampañá ku bo por bin implementá nan, bo ta beñá pa ku kada hende ta kohe nan mes ruta òf tin seramente boka. Anto lastimamente mi tin ku bisa ke ku a sosodé. Pará pafó, pará paden, mi por bisa ke lo a sosodé. Anto esun di bisa plan B, esun di bisa ko, esun di bisa ki. Ruman, nos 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 ta korekto bezig riba e punto ei. Nos no ta informá manera mester ta na e pueblo, pasobra ni mi mes ta informashon. E den prensa mi ta tende. Ke e otro partido di AFK tampoco ta ben koke men. Nos ta keda sin informashon. Dus e partisipashon ku un pueblo mester tin pa su gobièrnu, e no tine awoki. Pasobra bo no ta hañ'e te pa tine. Na bisa manera ta. Y ahí mente señor Gilmar Pequisas mester a disculpa paso e no e comunicacion no sé con truye cu tur e cona y ya mi sa que gobierno bela con un des e gobierno ta bela un desaster astronomico bo ta tin debe cu yen problema pero e e e e e mesun biaha cu nan tabata mira bo den media a pesar cu bo ta druk bo tin cu keda ahi bo tin cu bin bek tog media. Anto esei mi ta kere ku e gobièrnu aki no ta biniendo media manera mester ta bo, no ta haña informashon di nan mes hendenan ku a yuda nan òf nan mes amigunan den prensa ku tin ta yama nan pa buska un entrevista ku nan tin den nan ku bo nan no ta haña anto nan ta bisa nada mi ta duele pa nan. Pasobra un un mandatario un polítiko mester por keda komuniká ku su pueblo si no. Si ta dos si ta dos radio bo tin por ahí bo ta papia ora un di nan dos yama bo tin ku respondé pasobra bo no tin mas tòg. Ta dje kanal e pueblo ta skucha bo. Pero ya, esei ta e pidra ta Ku vervelend. otro palabra, ku otro palabra. Si bo si bo sigui historia, ta e mesun kos ku semper a sosodé ta sosodiendo awor aki atrobe. Bo sa, mi ta bisa bo sí, pero mi ta bay bisa bo asina ke èks así. Sí, sí. E gobièrnu aki tin mas mihó intenshon ku esnan anterior. Nan a bisa un palabra maneta, así ke men nan bo ta mira, nan nan ta purba bin ku kosnan, bo sa kon ideanan ta hende a skucha di e pueblo. Mi ta komprondé ke hopi preshon di patin tambe, pasobra ta esei nan ta pasa. Pero e punto ta central cu si nos no ta comunica cu e pueblo bo ta baña bo cu e me nan ene nan dja den mesa tera kiba bo gobierno. Pasobra bo tin cu heen en weer. Un pueblo ta scucha bo, e ta duna bo, bo tambe ta duna, e tambe ta scucha, evalua ke ta bay. Anto un cos mi tin problema cune. Si mi a campaña out of the box, mi a campaña plan B, tres homber a papia di plan B na Corsou. Ramon Chong a ser vehi dor presidente di partido MFK y señor Charles Cooper. Unda a keda awe? Tin un tin un un conseho riba plan B mi a comprende. Ka sali VWZ. Tin un plan C, cu eigenlijk plan C ta contene loke mi tambe a campaña den dje cu tabata F, por ehempel, Besenco y e nan ta manda afo. Divisas. Pero nos no ta papia absolutamente nada. Tur boca llena e awor será. Pero no ta comunica cu pueblo tampoco unda nos ta. Anto, mi no ta ke mi no ta mi no ke ta critico, pero mi mester ta critico riba mi mes hendenan pasobra si no ta more of the same manera nan ta bisando mi. Anto, ya, ami si no ta bay pasa bergüenza pa niun organisacion, pa niun politico, pasobra absolutamente cu no. Amen. No, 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 así no. Amen. Anto yori mi tin cu bisa bo cu bo nan ta papia riba plan B, plan C, plan Z of wat, pero si bo no tin un plan traha di bo mes, bo no por yega niun caminda. Y hasta mi por bisa, pa tur cos cu nos tin cu haci nos mester di un plan. Pero Corsou tin plan? No! Hasta ora bo subi tereno di futbol cu bo tin un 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 team, bo mester planifica bo strategia pa bo hunga e bala ey, si no lo bo no por haci nada. Anto ora ki nos ta bini den gobernacion cu tambe bo mester di un plan, pero no tin plan. Bo ke wak, mi na e bisa asina aki, wak, wak, tin algun plan, mi no ta bisa ku no, pero e problema ta cha tin mes tambe ta wòrdu bringa asi. Anto ki bo tin yabu kuné? Wak, mi ta bai konta eksperensia largu pero kòrtiku. Nos ta, mi ta bai Universidat di Kòrsou, anto awor ku mi ta un aña èkstra pa mi por hasi mi kosnan pa kaba. Anto aña pasá Sí, aña pasá of dos aña pasá, algun hulandes a bin, no sé kon, enan di Italia, enan di Hulanda, enan di kiko, nan a bin, nan a bin kore internship. Nos a tin exchange, oh, nos a tin exchange. Studiantenan a bai afó, studiantenan di afó a bin. Ora studiantenan a bin, nos tabata minoria fo'i nan. Nos tabata un of dos hende minoria fo'i nan. Ok, bon. Tur sera konosí, kiko, torna, bolbe, awèl, un kos mi por bisa bo, señor Ruig Lopez. Waya nan a waya nos asina, buta nos tur un banda djaki. Hala nos manda nan asina ku e banda. No mester bira manera loop yòn ku loop mensha nan ta. Nos ku nos a diskutí ruman, ama hala manda laga nan asina ko. Pasobra mi bo bai guera ku mi men nan ta diskutí aki banda, no ta bira nada. Anto mi a siña un kos, ora bo ta bai guera, Plan B, A, C, D, bo mester nan bon planifiká, kos real, bo ta evaluá, anto si tin hende ku ta bringa nan sòri, nan ta ta dònder òf nan mesora, pasobra ta kin ta bezig kuné. Ke men e nan ta pensé makamba nan tin koho, nan tin yen koho, pasobra nan si ta bin di plan. Nos por tin algun plan, pero e problema ta nos mes ta bati nan kima, anto nos ta bai ni dilanti ni patras, nan si ta bisa bo no, awor ki djaki bo ta bai. Anto mi ta hopi yammer. Anto esei ta algu ku nos a bin ta papia den e programa aki Tur siman. Koho a bini for di Hulanda. Nos ke bai renegoshá un koho ku no ta di nos. Nos ke bai papia riba algu ku otro hende a trese sin ku nos mes tin algu pa para tras di dje òf para riba dje. Anto t'esei ta e parti kaminda nos a papia riba dje riba promesanan falsu. Kuen ba papia riba kambio, ba papia riba pone koho un banda, ba papia riba pone che un banda, ba papia riba pone knops un banda, pero tur Parlamento a ratifiká e loke gobièrnu anterior a trese dilanti, sin ku nan ta sa de ke se trata. Papiaba riba dje. Bo sa ki ta e punto wak. Mi ta wak, bèrdat ta si. ku a papia ku nos lo renegoshá e koke, ma mi ta konsiente ku e organisashon ku mi ta den a bisa esei. Ke mi no ta, mi no ke bai muchu riba esei. Pero mi problema ta awo ku si nos tin un plan B, pasobra e plan B ta real, hopi hende ta hasi burla ifo, pero e plan B mi bisa bo tin un konseho WIZ di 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 si mi ta e departamento di Algemene Zaken riba dje. I tin un plan C tambe den Conseho di Minister. Ke mi no ta burla di plan B ku C, absolutamente ku no. Nan ta real. Pero e problema ta ku si den nos mes ta ordena otro ku tin plan sera nan boka, anto ora nos ta mal leu fi ku rei porko. Korekto. Bo tin hopi rason. Anto ta esei ta problema ku nos tin. Esei ta problema ku nos tin. Anto nos ta Kada hende ta bai na mes kaminda. Si. Wak, nan a bisa asina ki wak, par no sa di par kaba. E ta bai den un direkshon straño. No sa nos nan plannan. Pero e problema ta ora mi si mi vota mi ampar, por ehèmpel, mi sa unda nan ta bai. Nan kampañá, por ehèmpel, UPG, mi sa ku nan ta bai UPG, pero ora mi vota bisa no, nos a ban ku otro koalishon, kada hende ta bai un direkshon, despues pa niun kaminda nos ta yega. Anto te kos ei ta mi problema ku mi ta sinta aki den kuné pasobra mi ta bisa mes, pero a bisa plan B. Oke, si nos a bisa renegoshiá ku Luik, kiko ta e plan B? Ami komo miembro di partido ke sa kiko ta e plan B. Un de la keta. E tin, pero e ta skondé. E tin ku bin op tafel. Ta un plan C. E tin ku bin miembro di partijraad. Mi ta, mi ke mir'é, mi no ta mira nada. Anto e ora mi ta sigui riba loke ken a bisa o ken ta, no, e ta korekto no, pasobra mi tambe tin ku informashon, mi tambe ta un studiante ku ta kabando, ku tambe ta bira eksperto mañana ku Dios ke. Dios mi tene kens. Anto ora bo ta papiando di plan B, por ehèmpel, ku bo mes no ta na altura di dje. Ora nos papia riba plan i nos ta papia voor het volk, door het volk, met het volk, anto ora ei nos tur mester ta partisip'é pa nos por yega na e plan ei, pa nos representantenan por hiba e kos ei dilanti, por para su tras. Pero esei no ta eksistí tampoko, pues pueblo maske a papia riba Voor het volk, door het volk, met het volk, pueblo no ta envolví den e proseso pa yega na e desishon òf na e plan ku nos mester tin pa Kòrsou. Papia awe. Wou, mi ta komprendé kibo men, mi ta na bo rason por un kos si mi ta bisa. No, mi ta pone un kos aserka. Wou, e plan B no por a revelá, pasobra e ta un zet eigenlijk kontra holandesnan, mi ta komprendé. Pero mi problema mas grandi ta ku nos mandatarionan ta papia di plan B. Anto ta kos ku nos ekspertonan a ta riba dje, ku sa di ekonomia ta riba dje. Ke mi pregunta ta, ki balor nos ta duna nos hendenan ku a ta riba plan B ku plan C? Esei ta mi pregunta. I niun no por, si no tin kontesta, dan houdt erop. Dan houdt het op, correcto. Sí, pasobra mi, wak, si mi no por balorá mi expertonan, no? Wak, si mi no por, nan bisa algun kos, nos problema di mas grandi na Kòrsou ta ku polítiko no ta eduká pueblo, ruman. Ta esei ta mi problema. Polítiko ta kuminsá bisa nan tene un kos aki. Mi ta bisa por ehèmpel, ta baha gasolin, bèrdat, a kampañá ku ta baha gasolin. Pero splika e pueblo no ku bo preis di gasolin ta mará riba e preis internashonal. Splika nan ku OPEC a bini ku un deal ku kada seis luna ta baha dies mion di barike. Ma e ora mi bisa por ehempel ta baha ku gasolin ku diesun sen, ke subi ku shete sen mañan. E realidat ta ku a baha ku diesun sen si pa tres sen so bo ta mira. Pasobra e preis internashonal ku ami no tin influensia riba dje, a nek mi. Nos tin ku eduka e pueblo. E problema ta e gobierno no ta edukando e pueblo. Nos un pueblo ku ora bo tin un topiko ta bin ku dies topiko den banda ruman nos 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 ta leu fekas. I nos i nos ta ripará esei den e talk shownan ku tin. Sí. Tur talk show tur hende ta papia, mi no ke papia di payasado pero no tin un direkshon den e talk shownan kaminda en bèrdat nos ta guia, eduká, informá e pueblo Ba korektamente. den talk show bo no por haña koe nunka. Si bo por, bo Di por. kon Si bo mi guiel e bon, lo bo Wa e por. problema ta e locutor ku ta sinta ei, tin Ah, shena ka ok. sponsor tambe, ke men Ah, ke bo tin abo ok. kuné, ta Ok. poko locutor ta ben eduká, ruman, man Ok. serio si. Ok. Kon si baha koriente? Ok. Kon ta si ganashi pa katra duen? Ta bai, no sa ku plaka ta lora, ruman. Ok, ok. Einan e ta kuminsá. Si, Na anto esun ku ta dirigí. Exactamente. Correcto. P'esei e ora ei abo ku ta dispuesto, òf nos ku ta dispuesto pa hasi un kambio, tu kuminsá eduká. Bai lesa korant, lesa notisia internashonal. No lesa kon nan e notisianan popular e djo libra, lesa lesa si. Wak un tiki CNN pero wak e informantenan independiente i bananan. Pasobra ta nan tin notisianan mas puru pa bo por husga loke ta pasando of loke bo ta mirando. Anto polítiko ta kuminsá eduká e pueblo ki stòp di bini ku promesanan falsu òf ku no ta real, porkerianan ta bin kuné, no bin ku konei. Pasobra si no bo ta lanta un generashon bobo ku ta keda den mesun struktura polítiko ku bo ta hiba semper nan kaminda ku bo por bisa nan bai planta, habri bo mente òf bira un designer òf tal. Ruman, nos ta leu for e kas. Ke mi por konta bo di dos manera, no seria bo prome pregunta, pero pasobra e kos nos tin ku bisa kon manera ta e politikonan ni di pasado ni awoki no ta bezig ta eduka nos pueblo. Anto e koe mi ta haña hopi lastima. Mi tin ku bisa un bèrdat. Bo por sa mi por sali for nan por kore mi tra pero e kon bisa ke mi ta mi no ta mi no ta bèk e. Mi ta bèk mi bini despensa. Absolutamente ku no. Derley, bo ta papiando di kurason i bo ta papiando loke nos ta papia riba dje tur siman. Exactamente, mi di komo mi no tin nada di trin pa kontesta e preguntanan ei. Si, si, si. Pasobra tin ku bisa e bèrdat manera ta. Korekto. Ta p'esei ami ora mi purba saka informashon mi sa ke mas korekto òf pa nos por interkambiá. Si mi ta robes bo por korigí mi di kon no mi ta Dios anto. Sin embargo huntu si nos a yega na un konsepto kon nos ta bai dilanti. Anto einan mi ta para. Frankie Lopes, bo nochi. Mi a lubida di kuminda bo. Danki pa bo sintonia tambe. Sí, ke men einan nos ta bai atrobe. Awor a grita hip hip hurra sèn promé tranche a bin. Pero ken ta probechá for di e sèn ei? Ta neta no pueblo. Ta p'esei nos a hasi pregunta dos siman pasá i den un dje programa òf un par dje programanan, unda e sèn ei ta bai? Ken ta haña e sèn? No pueblo, pasobra desempleo a sigui krese. Wa, bo tin rason, pero. Dora Shelvin Cornelia, bonochi, danki pa bo sintonia tambe. Wa, no es un problema, wak. Wa, mas skucha di prensa di gobierno, mi tin ku bisa nan, nan a kuminsá informá pero nan falta hopi mas pa koherensia. Wak, nan a bisa asina aki, e plan di nou no ta malu, pero ki bo ta yaba kuné, e nan a hasi mal uso di dje, anto ki bo ta yaba kuné, tur e tempu e doño di trabou tabata gana sèn riba e trahadó, hasi abuso ku e trahadó, a bole un chèns atrobe pa e no su saku. Ku otro palabra. Anto ki bo ta yaba kuné awor, si bo bisa bo ta kore kita nou ei, e trahadó, e poko trahadónan ku por ta haña un milelo ei pèrdè, bo komo gobièrnu a kue awor man. Ta p'esei bo no, ta p'esei ami ta bisa bo di mi kurason, Nos tin ku kambia kondishon pa no bèrdat, pero bo tin ku wak kon bo ta bai kambia paso e trahadónan ei si e pokonan ku ta ñei bon por kita e fina no pa nèk. Ta p'esei bo tin un gobernashon ku mester sinkronisá, ku mester sali na interes, sali na defensa, sali na protekshon di e pueblo. Pues nos tin ku bai wak kon nos ta nivelá tur e kosnan aki pa nos tur por biba na drechi. No un ku ta haña hopi i ta sigui gana haña mas, anto esun ku no tin ta sigui bira mas pober. Bo ke solushon? Esei ta e kambionan ku nos mester yega n'e. Bo ke solushon ei? Mi dibi sabi. Dal bai. Dal Den bai. e struktura aktual di elektoral, struktura aktual di gobernashon, kon bo departamentonan ku bo LMA bieu, ku bo lei labornan bieu, ku bo staatsregeling ku no ta sirbi pa nada, si ta un bèrdat e ta. Ku bo statuut ku eigenlijk ta bieu hasta ilegal nan ta bisa. Nada no por kambia. Tur ku bin lo hasi meko den struktura aki. Ta ora bo yega bini ku kuater proposishon den un referendum, tres pa kambia esun si nan ke nan vota koalishon ya banda pero bo no ta propone bo ta abo ta kore kampaña riba e ko ku bo ta kere ei ku ta real pa pueblo tambe pone a partisipe den tomo di desishon ke no ta tuma loga den parlamento so, e por tuma loga otro kaminda tambe. I ku si e kos ta robes, ta dòndera parlamento ku gobièrnu. Esei ta e realidat. Si bo ta papia di demokrasia, demokrasia no ta den koalishon ku oposishon, absolutamente ku no. Esei dos midimentu di gruponan kapitalista ku sosialista. No, no, no. Pueblo tin, nos ta gana nada fichi ku ei. Korekto. Anto na final bo ta bira ku politiko ta keda nomo kon pinchi, keda nomo den aparato públiko. Hendenan por ehèmpel den Marina Kazèrne ku mester baha ku por ehèmpel oportunidat di trabou no ta ñe, bo bo ekspertonan, bo studiantenan ku a bira eksperto den Europa, Ku por bin Kòrsou bin traha den aparato gubernamental. Trese sistema no ta ñe pasobra ke tu bai e mesun sistema elektoral ku e mesun sistema gubernamental ei ta keda funshoná te ora nos tampoko no ta haña ku e hasi te ora ya. Bo sa kaba. Nos a keda produsí, nos mes ta keda bobo, nos a keda produsiendo bobo tambe. Di akuerdo. Anto nos no keda bobo so. Otro hende ta dominá nos. tene nos bou di nan pia, anto nos ta keda desampará. Wak, esei ta semper a sosodé, si bo a kon, por ehèmpel, a bin hulandesnan, a bin sürnam, a bin portugues, tur ta riba nos, a bin dominikanonan ta riba nos, a bin haitianonan ta riba nos, a bin venezolana ku venezolano, tur ta riba nos. Ke men, ta ki dia nos ta pensa bai dilanti no, rumannan? Pasobra nos Pero kita mester eduká, informá nos mes. Exactamente, pero nos sistema educacional tampoco no ta sirbi pasobra ki bo tin ya bo tin discusion di homber cu homber, muhe cu muhe, cu no tin ni un pia pa para riba, nan no tin ni un clase di derecho, mi tin cu bisa e manera ta, si nan kier nan bin bin critica contraresta mi ta bin bek pa nan. E mucha ei na skol tin ku wòrdu protehá. Norma i balor, no, ta baha atrako, ta baha violensia, ta baha matamentu, ta trese amor, ta trese komprenshon, ta mira nos igual, ta purba uni. Pero kon ei nan ka bin kuné den skol? Den kurikulo di skol básiko ku ku vsbo ariba, no. Nan ka bin ku porkeria si. Anto ei tambe mi tin pa nan. Atrobe nos ta papiando riba maneho, atrobe nos ta papiando riba plan. Nos mester tin un plan pa bo drecha e loke bo ta papiando riba dje. Un plan. Si bo no tin un plan, ta pa loko bo ta hasiendo. Anto nos no mester ta hasi kos pa loko mas. Ta p'esei nos ta papiando riba eduká, informá, pa nos por haña e kaminda drechi pa kana riba dje. Anto si bo no por eduká, si bo no tin un plan pa eduká, bo no tin un plan pa trese e kosnan dilanti pa haña e direkshon, tur hende ta kanda trapa riba bo. Bo tin rason, ta p'esei ki ta e punto wak. Wak, tin kos ku nan a bisa asina aki. Lastimamente, nou na e bay kue dos un elekshon na Aruba, anto mi ta bin Kòrsou. Elekshon di 2017 a lanta un partido, partido orguyoso i respetá, partido por. Dor di un zet di Nel Oduber, si mi no ta Otmar Oduber, nan a harma un partido, e partido bira yabi di un próksimo gobièrnu. E punto ta ku a yega un kaminda ku riba ounke por ta bo no ta eens ku sierto hendenan ku por ta asta ta e bon den nan trabou i ta bon konosí den pueblo, bo ta ña bo tin un kaminda si bo ke kuminsá na kambio realmente bo ta ña bo ta bai un elekshon pa bo haña un par di asiento ku plan ku por ta bo no ta kompartí e mes idea riba sierto área pero pa kuminsá e proseso di un referèndum si. Pasobra pará pa fucking nan nos ta keda papia no. Awor 52 40 programa nos bira 420 programa, no bira nada. Anto esei ta e punto ku bo a bin ta realisa ke men tin strategianan ku bo tin ku bo usa ku normalmente lo bo no ke usa, pero dor ku bo tin un meta komun, un meta mas ayá, Pa bo por kuminsá haña bos real. Anto e otro punto ta, manera bo bisa enkuentro. Si nos a papia di un kambio, nos tin ku skucha otro. Ah, ok, por ta mi ta hisa kinan e ora ei, manera un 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 persona bisa mi di ku mi tene, mi ta kere bo di vota pa kada minister. E ta un bon idea, pero mi ta pone un komo un un si mi bin ku referendum, mi sa bo por ehempel komuna, distrito, e koi. Un por ehempel, pasobra mi ta duna pueblo di skobi si ke mi ta duna armanan tres of ena ta armanan ta propone nan. Si ta papia di un kambio. Aunke aki nos ta diferencia un tiki ku otro pasobra. No, ma dis bo bisa algo pasobra ene a duna mi su punto di bista mi di ah ok pa ami. Bo tin rason. Nos tin ku papia mas tantu riba e parti ei riba referendum si of no, dikon si of no. Si si, esei ta otro un topiko. E diferente otro plannan pasobra nos tambe tin un forma, un formula Kon nos por drecha? I ta esei nos a kuminsá ta papia riba dje tur siman. Papia riba e kosnan ei bini den enkuentro pa nos por yega na un kambio di sistema elektoral, sistema polítiko, struktura, etsetera. Pero nos ta bin bèk riba. Pero promé ku bo papia, akinan Frankie Lopez ta bisa, duna bo su bo su saludos. He is sharp and ready for the people. Ke men un elogio pa bo sigur riba e parti ei. Danki, danki, señora Frankie. An bo di dos pregunta? Sí, sí. Ke men, ora nos papia riba e partinan ei, ba ex, bo tabata riba lista, Anto kiko ba prome ku elekshon, kiko ba eksperensiá, kiko ba eksperensiá durante di elekshon i kiko awor aki despues di elekshon bo ta eksperensiando. Wak. Aunke bo a papia hopi riba e partinan ei, pero un tiki mas spesífiko awor aki. Esei ta bo, esei ta bo di dos pregunta. Sí, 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 sí. Wak, m'a drenta polítika ku un mente habrí. Mi tin ku bisa ku hopi kos lo no kambia. Tin un dikon tambe. Pero si kada hende por lesa Beibel, nan por lesa bukinan, nan por lesa por ehèmpel La llave de la sangre di Malachi Martin di un jesuita katóliko poderoso, por lesa Conflicto de los Siglos di Iglesia Adventista, bo por sigui lesa un dokumento Konspirashon Realidat, bo por sigui lesa hopi dokumento, bo por lesa e bukinan di New Age, bo ta baña bo ku tur ta bin konkordiá bo, si esun ta revelá bo su plan pa nèk, esun ta revelá bo, anto bo ta baña bo ku Dios di. Ke men tur ta kana riba un un liña eigentlik dado momento. Pero, m'a drenta ku mente habrí. Mi tin un tata, anto e tata ei ta kuarenta aña den Partido Nashonal. Nunka mi tabata gusta Nashonal pasobra nan ta traha ku par. Absolutamente ku nan. M'a bira Pueblo Soberano. Dor ku lider polítiko si ta diferente, anto mi di laga mi join e ora e team diferente. Pasobra ami ta para kambia tin un diferensia i nan bo ta yama mi more of the same, ruman mi ta baila kapu mesora pasobra mi no ta pèrdè niun dia ni tempu ku bo. Ok, kòrda mi a drenta ku mente abrí, sa historia, sa kiko a yega i sosodé den partido, sa kon kos ta sigui. Ke men mi ta drenta, mi no a drenta ku e e, e kòke mi verwachtte. Bo mester mente abrí, bo mester skucha, bo mester lesa, bo mester analisá. Ke men pa bo no drenta ben ya bo ku sla. Oke. Promé ku elekshon mi eksperensia, bo sa uni kiko, trabou, oke yama otro kiko. Durante Bo bisa di pa yega elekshon bo tin sierto diferensia di opinion, pero e ta bai ku ya tin komo tu laga bai sapia laga bai bo por ku sorpresa por ta tin pregunta ta lanta ku por ta nos ta prinsipio ta tal pero awor tin un grupo den partido so bo no a sierto kosa tal ke bo ta benya bo poko ku ya ora bon bo bai i despues elekshon bo ta benya bo generalmente more of the same ku kada hende ta kue na ruta ya si bo por ta mi ta bai club mi ta mi ta mas kada hende ta forma nan klan. I ta asina ta sigui bai. Oy be. I Pensei otro, bo ten tur caminda, paso e ta ferfelu pero ta un berdad e ta. Lastimamente bo ta baña bo cu un berdad. Ama hasta den iglesia nan bo baña bo kiko. Cu por ta den prome cu kiko ora bo cay tin ora ñuda wari cu bo. Kimen e ta keda un anto ta pesey bo tin cu drenta cu mente habri. Si bo drenta copa bo haña ruman sla bo ta haña ruman. No drenta pa haña nada no. Pasobra bo ta haña copa bo ta sera bo bo ta keda ketu no absolutamente cu no. I atrobe nos bin bek, loke bo a kuminsá kuné foi kumienso e komunikashon. Si bo e komunikashon Si nos no komuniká otro, si nos no sa kiko nos pensamentunan ta pa nos por sinkronisá nan, pa nos por hinka nan den un direkshon, nos no lo yega tampoko. Wak, nan a bisa asina ke wak, promé ku elekshon generalmente bo ta bai sinkronisá, pero kita tur e ta saka nan uñanan ora ta mas serka ku bo por hasi mashá. Anto e nan ta hidden agenda, e e e agenda skondí ku nan ta bini kuné, nan ta play ku nan ke pa sali pa pueblo, pero patras ya nan ta pensando kiko nan por saka pa nan mes. Wak, esei ta unu, pero ki bo ta yaba kuné? Bo ta bin yaba ku hopi be ku e nannan E hende, nan a bisa si ta p'esei eigenlijk nos sistema electoral mester bolbe retira si nos a pidi un cambio, mester bin cu referendum cu un of mas sistema propone cu por yuda e pueblo pasobra na final ta e pueblo ta bay carga e consecuencianan di loke politiconan ta papia di dje. Un por ehempel bo a di sèn for di Hulanda, Luik, amo di bisa bo bin cu hefnan. Wak ami tin ku eduká e pueblo. Mi no por bai wak aki ku a traha ku niun ta vota pa mi. E por ta un, ta un faktor sí, pero ki mi tin ku hasi awor? Si mi sa mi tin ku plan B ruman, plan B ta medida, plan C ta, plan Z ta medida. Dikon? Pasobra mi tin ku kuminsá buta responsabilidat riba bo lomba. Nan mi kue un ehèmpel klásiko. Ora bo ta kore bai direkshon di Bonam, pasa fasi bastante bai riba, Nan a drecha e kainan, e kainan prinsipal. Awo bo ta bin mira klenku ku pida palu chikit di lus di pipi hero ta kopa ruman e konai kila ta ladronisia ku tur respet. Nos no ta pagando pa tur e konai riba un kaya ke men enkele nos fondonan publiko ta wordo malgastá. Ta pasei brivagat por ta ta keda yena ku awa pa semper pasobra no tin semper kibra kamindanan kaminda tin e plenchi bou pa drecha kaminda ora awaseru kai awa ta kuri bai. Ke hasi nos siguiente strukturanan korupto den e sistema aktual ku e bini no ke touch kuné pasobra sea nan pan ta na peliger òf nan ta kore ku nan òf ami di kunes. Ku ta respeta onderop. Pero einan nos ta papia riba kòntròl, no? Si no tin kòntròl, naturalmente tur kos koruptivo por sosodé. Si, bo tin un punto pero bo tin un problema. Si mi bisa bo di bin ku kambio, no? Awo tur mi ambtenaar of top ambtenaarnan, no? Ta wòrdu nombrá di dies, binti aña. Mi por siki nada, ruman. Ta nifiká mi tin ku basha e sistema abou ku mi kuminsá di nobo. Pasobra ora mi yega den mi ta bira more of the same. Korekto. Bo tin ku kuminsá na sero pa traha un fundeshi pa bo krese bien ariba. Ta p'esei mi ta keda papia di reforma elektoral. Anto ami ku siertonan den partido ta diferensia di opinion. I mi ta asept'é. Pero mi sa e struktura, mi no ta kens. Anto ami ta bai, mi ta bai presta mi mes pa koe. Ke mehor mi ta kampañá un reforma elektoral ku gubernamental kaminda kada hende por haña un oportunidat real di bai dilanti na Kòrsou. Pasobra si mi bisa bo ku por ehèmpel e kaya kuarenta mion por ta destiná pa drecha sinkuenta kaya no, Awo bo mira klenku ku fietspaat ku tuko demanda ruman. Por ta e balansa bo ta pagando dje sinku aña bieu. Ma komo na Amsterdam bo ta paga 50 euro pa ora para den stad. Nos a kritika bo para bini sinku sen, 50 sen florin den stad. Ki nos a bisa ku politika, politiko tin ku eduka e pueblo ruman. Bo ke bai un kaminda tòg? Kon bo ta bai sin nada? I nan tin ku duna ehèmpel tambe. Esei ta sigur. Wak, ami ta bisa asta tur hende por yega i faya den pasado. Pero ki bo ta biasa awor? Pasobra mi por keda den pasado i banda so, pasobra pasado i da mi ku nada. E ta na mi un ko, pero e koe mi por kome, e koe mi por bin por kuné. Ok, bon, ki bo ke hasi awor? Pasado ta tal. Bo ke un, bo ke hasi diferensia? Si ta si, kiko bo tin pa bo hasi diferensia? Anto ta un boto bai un direkshon. Si no, bai bo so. Correcto. Si bo tin un capitan, si bo tin shen capitan riba un barco. No, tampoco no ta bai, bai bo so tambe. E barco no ta bai niun caminda. No, e no ta bai niun caminda. E ta keda drei rond, pasobra cada ken tin su opinion. Bo como de ke me. Un, un, un capitan bo mester tin pa e por duna e direccion, e guia. Exactamente. P'esei e punto ta na final cu, wak, si nos ta papia di un cambio real na Corsou, e prome cambio ta un reforma electoral. Si no tur sobra cambio cu hopi cu ne ruman, ta more of the same bo ta bira pasobra nan ta tumba bo, bo no ta biba de koe ruman. Kon por tin skat di corruption den de way ku drop a tereno. Mi por konta bo historianan sintá den stoel aki riba bo ta keda astonished ruman. Dos hende ku dos buki di mesun tereno, un e koe ta basta. Korte koe a bai unda ta basta. Pasobra nos a bira korupto, nos tin korupshon ei den. I si nos a por un kambio no, mi no por bende bo out of the box sa den e sistema elektoral di koalishon no ta bai. Den un LMAB no ta bai. Kaminda bo tin fundashonnan ku stektenan ku disen di pueblo mi ta bai paga por ehempel na dròf e ta un stekting. E tur e miñonnan ku ta paga ta keda pa nan. No! E tin ku bai den kada gobièrnu segun struktura. Anto si mi ke kibra e kos ki mi ta hasi tur hende ami ta nada kla basha di kòp outo mi sen di meta tòg. Ke men si nos a por di un kambio nos tin ku kuminsá oke aki ta e problema prinsipal anto si mi ta papia di demas kambionan mi tin ku bin ku un kambio radikal den e for di den e sistema ke sistema no por keda funshoná. Ok, anto ey riba esey nos a bin ta papia diferente biaha, diferente programa riba e plan pa Kòrsou. Nos mester tin un plan pa Kòrsou. Riba Anto e plan diferente pa áreas. Kòrsou, e plan pa Kòrsou no ta riba sierto aspekto so, pero riba e totalidat. Sí, si bo no E tin totalidat totalidat tambe lo nos keda. si si no. Anto e totalidat ta impliká ku nos mester bini huntu. Nos mester stòp di dividí e pueblo a base, por ehèmpel, tantu sindikato den un mesun sektor, tantu kosnan di prensa, medionan di prensa riba un isla chikitu asina aki, tantu iglesia ku ta duna aki, duna aya. Wa, bo sa ki ta e Bo ta problema, comprende? wa, bo sa ki ta e problema Anto di ora bo tin ku Clubhouse? yama tur huntu pa duna nan un direkshon. Hey, kiko ta e dolónan i nesesidatnan den bo gremio, den bo sektor? Traha riba dje, bin ku un plan huntu. Anto ora nos ta logra. Sa Wa, bai. wa, bo sa ki mi ta comprende, pero wa, no si wa. E, eigenlijk, e ta tipifiká loke nos pueblo ta eigenlijk. Anto esei nos tin Anto, drecho toch? Sí, Nos ta tin p'esei e nos ora mane e parte di plan pa Kòrsou, e sí. plan anto bo tin ku kuminsá ehekutá sierto liñanan grandi pa bo yega einan paso wak lo bo ke daña bo ku gruponan di interes no. Ta numa abo tin ku kana un kaminda ke men si bo tin un por ehèmpel bo di reforma elektoral por ehèmpel sea nan bin ku binti oke nos a pone binti sistema di referèndum pero koalishon no mas. Pasobra bo ta kuminsá kibra e barera di nombramentu polítiko, kombichi polítiko, bo ta kibra e barera di e no ta oportunidat real pa ta den aparato públiko, bo ta kibra e barera di militarnan ta por hasta bira blanko di bai tira atrako, pasobra bo ta laga hende desaroyá, ora hende ta desaroyá realmente no bon, hende ta bira malu ruman. Ke oportunidatnan mester ku no tin, sènnan ku ta wòrdu mal repartí na Kòrsou. Por ehempel, nan a caba di detené mi como un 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 consultant den den SOA cu a a cuestiona di cliente pone riba su mes cuenta. Ke men, but nos ta tipifica pasobra e sistema principal ta malo. Ke men, ta pesey nos por comprende ora bo bisa plan B cu nunca mas e bin pasobra scammer na sere bo, scammer na sere bo, ke banda paso e sistema no no ta bay permiti bo Nada, awor ok, nos a papia di Coho 2.0. E pregunta ta kiko ta bay pasa ku e NV-nan estatal? Pasobra si bo ta papia di bende, ruman bo por tin plan pa Kòrsou. Bo tin plan diabóliko pa Kòrsou, bo tin, bo tin nada otro. Pasobra un pais ku no tin un rekurso den su mano, hamas i nunka bo bay dilanti ruman. E no ta eksistí. Si bo ke pais independiente manera Saint Vincent, Grenadines, Nevis Saint Kitts, Barbuda, Anguilla ruman, nan tin sierto rekursonan nan ke ta bai. Of nan ta share tantu parti di gobièrnu tantu parti, pero e gobièrnu di sierto state tin paisnan por ehèmpel ku tin granja di bestianan, na Kòrsou nos no tin nada ruman. Por ehèmpel segun nan Saint Kitts tin tantu mil porko, tantu mil baka ruman, nos tin un plan ruman. Unda nos ta bai? Por bin ko 3.0 pero nos no tin plan, ta otro ta dirigi nos ruman. De ku mi ta partisipá si, sorry. Absolutamente ku no. No ta bisa e. Korekto. Ke na ora ki nos mustra hopi di e kosnan robes ku ta tumando lugá den nos sistema. Sí, paso esei ta punto no. Tur eseinan mester kambia. Ta p'esei nos ta papia den e dichonan nos ta bisa si bo pais no ta garantisa bo un bon edukashon, un bon salubridat, bon hustisia igual pa un i tur, bo tin e derecho, obligashon i deber pa bo lanta riba. Pero no lanta riba sin mas, pa loko. Nos mester bini huntu Lanta pa ku un nos por plan. strukturá den un plan. Exactamente. Wak, bo Korekto. sa, mi ta, wak, ma, ma bisu hende ora ta bai korte, ma bisa asina aki. No, na mi konta historia di Aruba promé. Tin un guy ku un par di luna pasá a sali, anto el a sali kritika e hustisia ku tin na Aruba, dus henter e sistema hudisial. Anto e ta konta ku Nan a drenta den su cas cu e documento, osea e compania di HBN Law tambe ta den, osea e macamba nan cu kico, nan a purba sacrificio, a sacrificio su cas, despues lo bin ta gana caso, pero por yega n'e cas, tanto mester ficha e cas, strategia ta strategia, ni auto, nan a cue tur coco, anto e por a bay niun caminda ruman. Bo ta kere cu si e hendenan di husticia ey ta buska modo di boicotea bo. Unda bo ta bai den Reino? Niun caminda ruman. Correcto. P'esei atrobe bo sistema electoral y bo sistema estatal ilegal cu nos tin, nos status ilegal eigenlijk, nos ta autonomo caba, un poco no tin reconocimento eigenlijk. E ora ey nos cu cuminsa un plan si, pero nos cu cuminsa un plan real pa propone un referendum riba e coy. Pasobra un hustisia mester funshoná pa tur hende, no matter what. Si bo tin leinan ku ta regla sierto kosnan, e kosnan ei mester por reglá. I tur hende mester por un second chance. Anto tur hende mester aseptá tambe ora bin ku regla di e forma aki, t'esei mester bai ku Un por ehèmpel, si mi kue e fondo di kriminalidat, ruman, wak, e gobièrnu ta wòrdu votá dor di un pueblo, tòg? Awo, E butan ken ta paga nan? Te pueblo, toch? Na final unda esnan ta bai? Si ke pueblo, toch? Ta gobierno. Awe fondo ke manda man di rechts aan tafel si mira of ta na unda ku no tin un responsabilidad politico aya banda pero mi tin minister di husticia ku por hasi no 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 ta p'esei bo sistema atrobe electoral ku estatal no ta funciona anto ken ku bin ku cambio den e sistema aki sin papia di reforma electoral ruman lo fracasa sigur manera awor aki ta pasando pasobra bo no ta bin dilanti kita status plan B, kita C, nos ta negosha riba loke manera bo a bisa, riba loke otro hende a bin kuné. Awor, mi no ta bisa mi ta totalmente kontra, un par di kos ta bon, pero ki nos mes bijdrage ta? Korekto. Unda nos ke yega? No tin nada. No, hermano. En ta bai asina si. Ok. Ederly, danki. Danki na bo, Bo tabata hopi, hopi Zuiver. No, wa, você pode usar outra, se botin coisa tem coração, não botin como tem nenhum caminho não. Correcto. Tem se botin se bote, tá tá tá, esse é problema, alternativa na ra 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 bingo né. Si. I unda ku bo ta pará, bo, bo konsenshi mester traha. Bo mester tin prinsipio. Anto, manera mi, nos ta bisa tur ora, prinsipio no se bende ni se kompra. No, niun kaminda. Ke Ese men es e ta punto. un direkshon bo mester tin. Asina bo kuminsá desviá for di e kaminda Anto e ora ei bo ta den. Exactamente. Wak, cada hende nan bisa tin cierto punto di diferencia of cierto problemanan so. Bo ta ora bo studia Bijbel, bo studia historia, bo mira ke lidernan di mas importante mester tin nan problemanan. Pero riba grandes liña tabata riba un direccion. Anto ta esei ta hasi ku Dios por usa nan. Por ta Noe tabata un bebedó. Ora Dios a bisa bo trae arka, el a trae. Ke men, no, e no sabe pa obra, e no sabe pasobra el a kere. Anto esei no su bai kue riba nan. No bai wak ke tantu ko no, ke kende tin ke ta purba kon e ta logra. E e otro problemanan ke tin i wak hopi idea ku nan. Si bo no hopi idea no bai kibr'é paso ora bo kaba kibr'é abo no tin nada, e ta tin ko e e ko e bira nada. Anto e otro hendenan nos enemigunan mes ta gara nos. Pasobra esei ta pasa. Ta p'esei nos bai kuminsá ku enkuentronan atrobe, anto enkuentronan dirigí. Enkuentronan kaminda en bèrdat e pueblo lo mester haña su balor. Kaminda e pueblo ta saka su hendenan pa goberná, pa ta representante. I tur esunnan ku no tin nan kurason na lugá, esei ta nifiká ku ta ta wak kos pa nan so, nan saku so, i no pa e próhimo, tur mester wòrdu pone un banda. Manera bo ta bisa, basha kos abou, traha un kos nobo. Pero bo no por basha tur kos abou sin tin un plan, sin tin un direkshon pa bo bai. No, no, di mes. No ta P'esei komprendé? eigenlijk bo mester tin algun alternativonan ku bo ta Korekto. skommel, anto bo ta saki e mionnan bisa pueblo, Esakinan tin, basá riba loke enkuentronan, basá riba loke hendenan, basá riba tur kos, nos a bota un referèndum, por ehèmpel, so Atrobe ta bo ta di bin ku referèndum? No, mi ta usa un referèndum den e Komo sistema ehèmpel, pa oké. dikon pasobra bo problema ta, laga nos bisa, nos ta implementá, por ehèmpel, distrikto. Loke bo ta yaba kuné, bo ta bin yaba kuné kòrda, bo leinan ta keda koalishon, bo bo staatsregeling ta keda koalishon i bo poder finalmente ta keda den koalishon tur. Ami ta kere e poder ta sali for di koalishon ku un pinchi politikonan por tur kaba, anto bo ta bin ku struktura ku for di parlamento tambe si tin desishon robes, bo tin un rat einan ku ta manda yama destruí e kos ei, por ehèmpel. Bon, akinan atrobe nos ta diferensiá un Sí. poco, pasobra abo ta saliendo for di coalicion es for di gobierno. Pero si gobierno mes no tin un plan, gobierno mes no sa kico ta haciendo, anto bo tin cu sacali for di pueblo. No, no, di mes. Pasobra bo pueblo, bo pueblo ta hopi sabí, hopi, tin hopi habilidad I talento. Den bo, i talento den Sí, bo sí, pueblo. sigur ku sí. Ken bo tin ku bai den pueblo. Ta p'esei nos ta bai ku e enkuentronan pa nos por saka hendenan nobo. Un kambio berdadero mester bini pa en bèrdat nos Kòrsou bira un nashon respetá, pará riba su pia pa kohe e direkshon bon. I t'esei no esei nos ta bai hasi. I e enkuentronan, oyente, lo bai bin. Nos ta trahando riba e fórmula, anto ora nos ta bai traha pa abo tambe aserká, pa abo tambe yega seka pa en bèrdat nos kambia e pensamentu, e mentalidat ku nos tin di ta mediokre pa nos por ta ekselente. I ta ekselensia ta bai konta pa e pueblo di Kòrsou, pa e nashon ku yama Kòrsou. Anto t'esei ta e direkshon ku nos ta bai. Derly, mi ke pa bo duna un último pensamentu Pasobra nos ora a yega i nos tin ku sera tambe ora ei. Ami ta bisa señor Rick Lopez danki di permiti mi ku mi por ta den bo programa. Danki na tur ku a skucha tambe e punto di bista ku tantu ami presidente komo señor Rick Lopez. I bo tambe ku a skucha tambe tin oportunidat pa partisipá pa huntu nos por desaroyá algun alternativanan den kual lo mester bira puntonan di lansa pa kambio den e sistema aktual elektoral por bin elekshon mañan mes. Pero tanten ku niun politiko no bisa bo ku ta bin ku un kambio elektoral, nos lo keda ke mes kos, osea e pion ke sistema harmá ei ta kue abo òf nos ku ta por bin ku un kambio den un sistema ku nos no por gana. Ke men? Prepará bo ku bo por trese bo ideanan, pasobra ta mas importante mes ku pueblo ta trese opinion por ta ami ta un kos ku nan ta un mihó ku mi. Anto e ora mi ta dispuesto na skucha pa huntu nos por interkambiá i bin ku kosnan real pa nos kuminsá kana den un direkshon nobo. Danki pa skucha. Amen. Durley, danki. Manera oyente, manera bo a tende, nos a bisa ku Durley ta un un hoben dinámiko ku tin un opinion i nos tin ku sigui moldia e pensamentunan aki pa en bèrdat e ta hopi fuerte den nos komunidat. Hóbennan asina ki nos mester pa nos por dirigí, guia nos pueblo. Hendenan ku tin prinsipio, hendenan ku tin un direkshon, hendenan ku sa kiko nan ke. Pero si nos keda mediokre, balia aki, balia ayá, pidi aki, pidi aya, sin ku nos mes para riba nos mes pia, Ayo Kòrsou. Ta p'esei nos a bini ta trese e programanan aki, e programa aki, pa en bèrdat nos por konsientisá e pueblo, pa nos por haña e pueblo, un pueblo firme, un pueblo den amor, un pueblo den union, un pueblo basá riba hustisia igual, pa nos por logra un pueblo un komunidat, un pais, un nashon ku yama Kòrsou. Esei nos ta bai hasi, esei nos ta bai, nos ta anhelá pa hasi i nos a trese kaba nos vishon riba e parti aki kaminda nos lo bai sigui traha pa Kòrsou bira e pais, e isla, e nashon ku ta bai mustra mundu ta ken Kòrsou ta. Ya kaba nos a mira talentonan yu Kòrsou ta tumando lugá tur kaminda i nos ta bai hasiel e un, un nashon. Danki pa bo sintonia. Nos ta konfia ku e programa aki tabata na bo agrado i Sigui share. Por sigui share. Nos ta duna e oportunidat na abo pa abo sigui share pa bo amigunan, pa bo pa otro hende, bo otro hendenan. Pasobra e kambio berdadero mester bin. E kambio berdadero nos mester haña pa en bèrdat nos kibra ku atrako, kibra ku kriminalidat, kibra ku negativismo pa nos por bira positivo i ekselente. T'esei ta e puntonan ku nos tin ku bai i nos fundeshi lo ta amor pa otro, union bou di otro. Te otro siman ku Dios su poder i su boluntat, ku e pas di Señor sea ku kada un di boso. Chau chau. Nos ta konfia ku e programa tabata na bo agrado. Bo por yama nos na 527 8356 i duna bo opinion riba e programa i kiko abo ta pensa ku nos mester hasi. Sintonisá otro siman djaweps di shetor pa ochor aki na bo radio Delta 92.7 FM, ora nos lo ta bek den bo programa Huug Lopez na Palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon.